Chiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagiti showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Nigo chiaragire Chinsa Inye chiabono margoba umwanchua umorigire na kwariganiria Ekeonga tunyara gusanga amonaye ari na kwariganirie isiko na imeyore gongorwa gusi ria nengoro kwa Dipon Asanya sense mu yimanyirio nigo tokubatana na Wilson Makori kulinde tutora ya chaka asubu imeti tutora ya chaka senchira yo bwenge Irito basomi bamanya na kigurwe korosiwa what are the requirements chokorosie group na inde after barosiri group na kibago chamo so that they benefit from these government resources esegetene ne guchasa abantu no kwerikia guchasa ebyombe aho bunenchereyemo iyo kwegendereria ane koba ikiagera abantu abara bange species tayo
asego abageni barure Nairobi bakire gopima ekireye ekyake kwagacho abamenyi ba Kegogi meye bunge ya Kitutu chache noti gosanga ibirengerero byabo igoro y'echiro ekwagacho chinsemechyo. Significantly tightened security and ensured fairness for all candidates. Despite these strengthened measures, a few individuals still attempt to beat the system. Omuwaziri w'egisemi migosi ogamba gukwanira amatemo y'ekirasi y'e12 ayo arange gochikohera na bigo muroberio OCBE. Gochaka korwa ase bunge ya Kitutu chache North ime ye county ya Kisii kubwatekana nemerobili ebekiraroro anena sokwa gacho wechire nene yekerero ya Kegogi litukolia lero abaunchulia na bamenyi bense miyoni gobaomerana asoko ena nebirengerero byabo igoro yobwa gacho bwe boganire gochiko chaka asamatuko abwangeiga gukwana n'umunyakerogo bwechireyo aserieta Eric nigate birenga buna abasaye barogongorwe nigere buyabanyale konyora libagalie litangani asoko kole mirimo chinsemecho buna njira yamo yokonyole ngere yabo yakira lituko na gokinia ebisaku gose gokonya chiamate cyabo asemano batebirenga obwagachu bwekara bochiko chaka siasendete basago soime atatiga amagenderero unatukumenye no muri kyoito Daniel Ontere. Asira yalietwe no morai wense Dr. William Ruto chinga kichietaro yae asense meiga nigo hatebete na chikobeka chibe sensemo chokwaga chichiro yekerero ya Kegogi witraso mubunge wense meiga umusike Jafeth Nyakundi mochumbo ito Jafeth amone president koba suggested kire yagachu erekane koba ikagera abantu abarabange specieta iyo asego abageni barure Nairobi bakire gopima ekireye ekyake kwagacho kubotekana nayo umugasorero abamenyi ba Kegogi n'abaonchiriria nigo bagokera okubekwa chibuti ase kireye asobwagachi burachigo chaka inse yichikibere nichinga kicho baro birengereri byabo nagosingirira igekwe haiga Kegogi igaigo maitena no tokorwe mechie menge no erange gaiga no toko chapuna nchembwate chingeni tingo ngago travel ne chingeni kindinete pikipiki gosengo chiai igaiga nchendo chenge chiro yake gogi gaigere beta na ndenengi ya mono na ndege abantu abange mbago kerete na enga bunaga tauni Kegogi nchendo chenga mbuyate katobeke ruwe chiro katigaiga obole mokiborake squeeze maite to advance chichiro chiakinire rero to kwacha kuna stairs chikora bagotira tele lazima tobere underground yoka wana batoko extend yabe kuchigoro njana ko prefanga chiro yake gogie berega iga koruna kanyometwe nona kinereta nonkoni amabere nonkoni chingeni emboga nonkoni omoterone gaiga akinje ngotebange chiro yeito ekene kia mangana abantu abange bakorwa nyakora bacha abake bacha lakini Kegogi no abange korubo songo no abange ngoteba iga ngamware gwancha gose omugambio ito bunache tagake kamagaya goyore oyo tebete chiro yagachwe chibesa chiaruru kakina roche naronga chire na begwenerete ko baga na ndega iga no center ngotebanga abaise konyerusi ga liro line chigwa gutura beke togenda paka asomo neno lio itorogoro totele ngawa mintu ntuti atokwere Kegogi yaito tigebe chikoroba nonya inya isano asense mwende niko baboria obwagachi obwo tibo baisa kuburukanigwa na siasa boigo bakwanire gosemeri kwabo asabasae bunamba chikwanyorera engeria wetera aso gukora chigasi cyamagoko asense meye abana baita abange babwati gasi aiga baye guchigasi cyokoboko gaiga bantu mbarusi guisiko chibundi choka kirega gichisaine nyora nabanchini boka bararuisiko kocha korigererie chireye ngakie kwagacho komenta nayo abamenya baiga bono nigo bagokera umukia bo mubunge okitutu chache North musike Jafeth Mokaya Nyakundi ase getambokero yokoroto tamagendero bamoteba kubo murai bwerwete aso kubakorere mirimo omushimi woito chabeti mbiyamono nyasago sesenie gendera na mangana yo goikapaka bogitutu yeito rogora yarore kanire nanga kiego gikoba nkorbotere getaseni kya Getembe kurega Kitutu chache North ime county ya Kisii ritere nenguru kwa Daniel Ontiri
Burenchireye mo yogokinia ebinyoro nabo igo koreta abantamo ase cooperative elio banyare kwegendereria aso ogwekinia amagimabo litukulia lero ebikundi gwetania 45 nigo byaumirana asokonyora maigilio ne chinchira cyokobeka namo elio banyare konyora enibo korwa saba bwatani aho bunenchireye mo yokwegendereria bune ebikundi gokwana imeye wode yeligoma bakorawa no mwana siasa Walter Ongaki aba bwatania bange nigo baikirana asokonyora amaigilio asebono aria eira yogo chikoena kyanga nagendere gusira abantu asobwamo unatokumanya no muri koito Polkapokara okobamo ase ebinyoro egento byakamanyekanite buna ebyombe gose chi cooperative nacho chireire ebinyoro kogenderera kubwatikana mo nebisagwa ebyo bigosangirirwa nabo bigotumwa go cyase ebikundi ebiga unenchireyemo yokwegendereria pamoja nacho kireire Walter Ongaki oyole mwanasiasa kurase wadiga yeligoma kwende kibuna igabasangireire wetania ebyombe 50 abo bayikenera sinseme chiga cheligoma elikonyora megelio na kibara register naboigo na kibara nyore chibaza kurase serikali nebyombe binde elio begendereria chibeza chinyinge che serikali inche buno murai na beri kingwete binyoro byane igo nanyora nge challenge abantu baito babwate nene batari konyora chibeza chinyinge kose batari koye guchibeza nesenge njo batabwati certificates of registration igo aseri tukoria lero litangane kabisa narangiriti byombe biri bibwate chi certificate bali bayirete chi certificate chinde cha expire batara renew na bali bande batabwati at all elinde tobasomi ninde nabo bisaga ingana kolengana mona Walter tebire irasenkoro ya ebunenchire yemera konye abanainchi kwenyolera ubwaita nebisagwibira abakonye barubuka abanyene nande kero muri kikundi the pooling of people together even resources igomo kolege ntekemo kekogera kebakonye mwensi abantu abange namba ibere chibese chinyinge no anchiri chia donors echitage tanto bare kikundi nchitage individual igomona kingo ni courage abantu baito beligoma no nchakerete batware byombe nande tobamo esenge njo yogosira na intubu ne byombe egento kolengana mona Joshua Ulina oyole omobisa o social services ase ebyombe bigabikorikigwa agendere ko bagagotoge no kugendere ko basemya abantu kwene kibunango eri cyabale ase ebyombe elio kwanyolera ubwaita kurwase eserikali igo tuachire to basomi bamanyana kigurwe korosiwa what are the requirements to cross group na inde after barosiri group na kibago chamo so that they benefit from this government resources readily available egere na barobe konya because you realize the government does not assist individuals asensemo yende Walter Ongaki oyo ogendere ko bagagutwara liyose lyo konyara ko bahaga ko bomora ikurwasi wade yeligoma igonera agendere ko bagagoteba semyaka angikomi yaitire nige wadiga etaranyora ubarabuya yendo kalengana monera atebere ise kunyara ko bagakonyora libageri gaso chori bosyo na konya mono elio wadiga kwegendereria ige kerongo na gokonye byombe bi nesenge njo nimanyete nga 2027 ngo ntuma balenchi ko bakorere gasi tinta giti 2027 nganze ko ba excuse ngangi batanya orete chibese chia donation ama donors konta ite toke be tweta list properly chibese chiriri bagachikoirana chikonya abantu baito ebinyoro byeito nigento abamenye bechinseme chiga bagokeire abo batogire getambukere kya Walter asubwo batebrenga batkunyara ko bakonyora uboito bunene na asejin tunda chiri mutwe bamurengerere moneri gokinya wadiga yeligoma amaigiri twanyore na maya nandi tukumwakira mbia mono aenderere gotoretera abo bisabaitu ende tutwara ubwegenu bonene sana kare turamutuma ali ase county na namanyite genta gokora ende nanyare gusukia abangina nabasae ase njere ya mairinde bakine kebogima eginko report rigetasini kya wanjite kya Getembe kurwasi nseme chigache wadiyeligoma imeye county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara kurwase ewodi yekerenye gotoka ime ye county ya Nyamira umurwanire bwekero kyobo MCA ase wodi yu asobochorio bokebore bosyo ochitarike 2025 ase Rieta Francis amenya litukuliara niganyoro gosirwa
kurwa sabarwaniriria bande oyomo asireta hairini mora kurwa se ekiama ya Kenya National Congress na boigo Alfred Okerio kurwa ase kiama ya Jubilee abubono bamo koboko asoko musira kurwa nirire kirogekyo asobochori obo bore amatuka bwango iga umurubiri gani gora wa Chinsa mecho chia Ekerenyo bakurawa no mu bunge onotu mugirango Joash Nyamoko omo Chief Whip Silvanus Osoro nabo igomo gwimende bwe county ya Nyamira Jerusha momanyi na bara ibande abubai kiranora raso kumwakire koko anene kumusegeta usegeta bantu komwa okoboko anena sobochori obwe bwariganirie bunatokumanyirwa no muri kito fatigada igisemba Umurwaniriri bwekirugo kyobo MCA asobochori oboke kurwase wode ya Ekerenyo nigo agendereire konyora ogusira okonene maiga yabarwaniriri bande abokonya bare asekiminanike anena asobochori oboiga oboke umutyoni oyo chitariki 22 komwa okoboko bosyo bobochori oboiga oye we pulidi engiya embege bwaterioka kabugare ndenganki nkonya kuomerio motu igogo ekei oimokereri wigoro nkeke igotimba gechinge na witiriro ide yaya nembuya mono asengenjo mwanga ncherete abande no bari gochagota ngo musubati oyo bano tare kogenda rioka lakini mbancheranete aende bagatebanga swagabwo nayo manya gocha kwebwe echenge buya mbuya mono mushikenya mukesengenjo nangaripishete Mwanjira ne mwezi pi nendo sorese kiama kia UDA Irene mbiamono sana naende mbiamono esengencho kwa amwire tobuatirane we make sure nga ekirogeke ya chirasa amenya esengencha amenya nere gaki emyaka 20 nemenge gaki twamwariganirie asoe ase serikali ekoroku Kenya kwanza na pia abantu bari baje konyora mwarenge gocha kumubekera chikura moigweto dekeleire chionsi pichiso ase thank you and karibuni ajaiga nigo aenekiwa rero asomusangirikano omonene ogesiasa aserombe ya Kenya kwanza eyokurawa no mubunge onoth mugirango muskecho wa Nyamoko ntakete ko baene kalinga asenteni ni nalego tenno yidaliomo lo minto I could not make it asama skania manene nangita inson nasalia nincho ina babwatire nalego sala mumbwatisie toge nainwe ase safari ye waroche 2022 asibabegete bet bakabeka igoroga aliegeta ekekia menyanke basinye mbalenga bako amenya echi amenya ase omusangirikano oyoiga nigo mubunge onoth mugirango muskecho wa Nyamoko aerera matebina te konyarekana nende te cover inchena nyamacho Nyamoko ingende gotenena nyuma ya UPA eyue kongozo no musko korokwa musinyalibu kera musiolio minto tanya gonsika ganchaete gakongongora sagutaro spi ensemo yaye chief whip ase bunge enene omuske Silvanus Osoro nigo aira chinga kyecho na kwerera chisababu kiria chiragere abaki chikurakurwa Ekerenyo komojora Francis Amenya puna omo MCA obo asobochori oboiga oboke narega ukobekere bunduke bwakere ruto chikura ninkobekere bunduki ndero ndakobekere bunduko 2027 emyake yebere mota kete chipara gose mota yete one gota yete chipara mwake yebere kiamba tebye siri Ekerenyo oye aso mwako yo monenusu omuntu bwekerenya ake sab ori otato gwakera ningamanyete nigamanyete liereri aigamna toikarasta speaker no ara
ababu speaker na roko bagati committee chiogo ikarasa chieji para chiestima chia mache no ara ababunge be county assembly ya Nyamira no bara olio koboli chikuro olionde ningamanyete oje tamanyeti onde omonto bieka mayete nyaribo ka chari ndo olia mangana ndia magendera go chago ikaga ikerenye kere bintu bya bera beka amenya ama etosoro amenya ama ete nyamoko amenya ama nyete cherusha amenya igo ama nyete president ya igoro agitoko akera amenye gero nyore keru ya 20 kia magendera before 2027 mwanchira ni boigo Inko ripota Getembe koroiga gikendo eyegotoke meye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira Inche Fatigad Kisemba kama ke atigarete amatemo yekirasi ge 12 guika omwelio omuwaziri w'echisemi honorable Migosi Ogamba nigo atebire nga mamurubiri bwa amatemo yiringa beire amaya gose nigo murubiri yo beire omuya atatiga bakeigo bali batware to muchando chinga kibona kwanera omurubiri OCBE anene chinga kechiga aborokigwa batangani ba CBE baguchigo joinia ase chisenior school. Over recent years, the Ministry of Education and the Kenya National Examinations Council have refined examination administration procedures. Previously, all the papers of the day were collected once in the morning, but since we started these changes, and in the spirit of vigilance and out of an abundance of caution, collection of these papers now takes place twice daily, for the morning papers at 7 a.m. and the afternoon papers at 1:30 p.m. This approach has significantly tightened security and ensured fairness for all candidates. Despite these strengthened measures, a few individuals still attempt to beat the system. In such cases, monitoring teams working with our security agencies have acted swiftly, and the culprits have been intercepted and placed under arrest and others under investigation. These actions reaffirm the government's commitment to safeguarding the integrity of national examinations. As we enter the final 3 days, NEC has reminded center managers to reinforce operational discipline, including securing all mobile phones under lock and key, switching off Wi-Fi routers during examinations, and ensuring that candidates do not enter the rooms with any of these gadgets. The ministry is implementing reforms to strengthen access, equity, and quality at basic, senior, and university, together with vocational training levels. Ongoing efforts include expansion of infrastructure, targeted teacher deployment, and support for the continued implementation of the competency-based education. We also encourage that normal operations have resumed in the universities following the conclusion of the recent lecturers' strike, ensuring academic continuity for thousands of our students in the universities. Investment in technical and vocational education and training TVETs, digital technologies, and enhancing learning resources remain crucial in equipping learners with practical and market-relevant skills. The ministry is also promoting psychosocial support and career guidance to help students plan ahead beyond secondary education. Collaboration with county governments, development partners, and abarai kurwase county ya Nyamira na boigo aba MCA ningo bono basabire gutwara ebirengerelio ebiya anene chinga kechiga bagutwara chigambo cyo kumurusia bisi omo governor we county ya Nyamira omweshimiwa Amos Nyaribo hase bono batebirenga ase omwalimu omukoro Aslita Joseph Makori atebirenga eise kobanga nelibira lya siasa ligo segeta mangana yaga yo kumurusia bisyo mu governor we county ya Nyamira nigo erabe limocho linene inche onaro jo de mangana nya libonye babwa the grounds amangana ara corruption amangana mismanagement amangana accountability. We cannot associate it with the politics. Onya abantu bali banyamira barochenga that is their grounds. Tibagenda ahead bakoleki
baveke impeachment process, lakini basa kutoka nga there's some external factors ekikero that would be so silly if the external factors chigenga disorient nyalibo because is the already can you support Matiani disorient and so such that we humiliated them on their ground. Is over that way I will blame the MCS. Lakini is talking about the grounds corruption here, never your own mother, never your own father. If he is not accountable right now, let the answer work endeka. Lakini na kina wada ngaki waligiriliwe mbaya basi kuleta mchanganyiko ndani ya kazi. Matianginara wana leta nyalibo tomoseri tumuyumirie yaya. Tikabagende with the factors kikoreka nganchiro nychiro nyalibo lende na baya nako impeached. Lakini injege no caution abantu banyamira baro baba sekoleta ibintu bikutewe ngomuntu uri go outside of what they ngaki because that's propaganda I was telling you. Nyalibo na kutumika mune propaganda tool go teach Matiang'i reason which is not good. So let Nyalibo carry on cross on what the factors you know on what the evidence on what the information is saying on we get stress all you come impeach we don't care about it because you want to commit the problem together a face problem on you about the problem they want to get baba so let them the external forces into Nyamira politics. Abarwaniriria bekerogo kyobo jumbe ase bunge ya Kasipul nigo bono balirire gochikoene kyo morembe anene chinga kechiga bagendrete ne chikambeni asobo cholio boke bore bosio chinga ki bono poidi wele na boigo Philip Aroko abubale abarwaniriria ase ekerogekyo nigo bono litukolia lero baba bagwakwe fine ye chiringi emilioni ya mokero yomo kubwatekana nechiburaburo chiabera chikoene kiwa chinseme chiamo nechisegi echio bono chiarolekanete koreta nonya na makweli chinseme chio. Good morning everyone. My name is Boyd Ongondowere, ODM candidate in the Kasipul by-elections. Earlier on Monday we were summoned by the IBC. We appeared and now a decision has been made. Although there were initial reports, intelligence reports that were issued to the committee, which were not served to me personally or to my lawyer in advance, which, if given time, I would have commented on. But nevertheless, I respect the decision of the committee, and I'll seek further guidance on the same. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace. Let's embrace each other. It's only 1 week to the by-election, so let's campaign peacefully, let's maintain peace. At the end of the day, we'll only have one member of parliament, and at the end of the day, the people of Kasipul will choose their member of parliament. Thank you. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. But I don't fear, because I know I'll keep it peaceful as I've been always. I therefore also communicate to my supporters and the entire team of my campaign, the Otete team, that their leader, I will represent them peacefully, like I've always been. That I'll maintain it peaceful and adhere to the code of conduct that is already set here. That we seek this commission to exhaust anything that will give peace for the people of Kasipul. That also commits here that the moment the right thing will be done by the commission, by the able commission, the Kasipul people will have their choice and peace will prevail going forward. This is a constituency that, as the commissioner has put it, we've had serious issues before. We don't intend to make it further.
Ekeonga kia World Health Organization bakubwatana na serikali ya Kenya kwanza nigo litukulia rero baina na ambulance 14 guchia se wizara yobo chenu unenchereye mo yogotingia ensemwe yona begokororo bya aneno bokoreri guchia asaba na inchi wa lituko gokwana chinga kicho omuraiwensi Dr. William Samuel Ruto oyora egeikalekyo nigatebanga enchera yoko na ambulance chukuchia se wizara yo no kororo bya aneno bokoreri no bokonyi bwango guchia saba na inchi. Today, we reaffirm that commitment by strengthening the partnership that protect our people and protect our region. Kenya and WHO have stood together through outbreaks, pandemics, recoveries, and rebuilding, forging a partnership defined not just by projects, but by shared capabilities in early warning systems, national surge teams, strategic reserves, and digital systems that turn data into life-saving action. Because of this collaboration, fewer lives are lost, recoveries are faster, and confidence across the continent continues to grow. The advanced life support ambulances will be handed over to all our 7 national referral facilities and the National Emergency Response Center of the Ministry of Health. In addition, the counties of Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu, and Tana River will benefit from similar vehicles that will support reproductive and maternal health services. This support goes to the heart of our universal health coverage agenda, advancing safe pregnancies, healthy mothers, thriving newborns, and responsive systems. The new resources will strengthen emergency referral care, improve oxygen capacity, reduce maternal and newborn deaths in high-burden counties, and sharpen our readiness for cholera, mpox, and other public health threats. Their true value will not be measured not in numbers, but in mothers saved, babies supported, and communities strengthened. Yet maternal and newborn mortalities in Kenya remains unacceptably high. No woman should die while giving birth, and no baby should be lost. Mwanchua omorigereria abuno tokobekera o moelio bwa mangana maya Ekeonga Chinsa Inye chabona botuko elia nenkoro kwa Dipon Asanya asenseme bimanyero nigotwarenge na Wilson Makori nigona kuganirio boligereri borobya nagenda kubwatiketa seni kya Getembe asemero bele yonsi wo umirane litukoliankyo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiria mabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate etime tembo
abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania nabo igo chotebererie kindi gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao nabo igo ayuwe babwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated nabo igo box corrugated asibe ko babwate Dumarang ayuari aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se nyumba ya ouru complex imeyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom bwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Esa marieta ankoro kwa Penista Marongo Bobe ninje